ס'האלט מען דף נ ט עמוד ב', אונטן towards the bottom, ההיא חביתא דחמרא. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום. און די מאן דער חודש זיך sponsor יורי עקסטין, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי צלאל בנימין בן רבי יעקב עליו השלום, technical difficulties, הע? Okay. נ ט עמוד ב', ההיא חביתא דחמרא. זאגט די הייליגע גמרא, ההיא חביתא דחמרא, ס'געווען א מעשה מיט א פאס וויין, דאשתקיל לברזא, מ'האט ארויסגענומען די faucet, so אמאליגע צייטן איז געווען די האלצערנע barrel, מ'האט אריין געפארסט א faucet מיט א לאך מיט א, לאמיר עס רופן א קליינע pipe, אזוי האט מען עס געקענט access ן די וויין, so אויב מ'שלעפט ארויס די faucet איז יעצט דא א לאך, אתא עובד כוכבים, איז דא א flood, correct, דאס איז נאכדעם, אבער קודם איז דא א לאך און נאכדעם איז דא א flood, so אתא עובד כוכבים איז געקומען דער גוי, אידרי אנח ידיה עילויה, ער האט גע jump ט און ער האט געלייגט זיין האנט אויף די פינגער to stop די flow, so ער האט עס געלייגט אקעגן די לאך נישט אינעווייניג, ס'איז געווען א tiny לאך, he just stop ט די flow ס'זאל נישט גיין ווייטער, אזוי לערנט רש י, קומט אויס ס'איז דא געווען א נגיעה אן א כוונה לנסך, right? ער האט גע touch ט, he touch ט די actual wine, אבער מיט נישט מיט א כוונה מנסך צו זיין, so אונז האבן שוין געלערנט אז מיט שתיה וועט עס זיין אסור ווייל למעשה האסט עס גע touch ט, די שאלה גייט זיין וויאזוי קוק איך אן די פאס? קוק איך אן די גאנצע פאס ווי איין unit, so ס'איז אזוי ווי האסט גע touch ט אלעס אין די פאס, אויב אזוי גייט אלעס אין די פאס זיין אסור בשתיה, אדער נאר א קליינע amount לאמיר זאגן one percent פון די barrel, און די חלק גייט זיין אסור די rest וועט זיין מותר. עס גייט מען באלד רעדן נאך שאלות, אבער יעצט איז די שאלה strictly ער האט פארשטאפט די לאך ווי די faucet איז געווען, he stop ט די flow. אמר רב פפא, כל דליד ברזא חמרא אסור, wherever וויין איז געווען דארטן לעבן די לאך איז אסור בשתיה נישט בהנאה, ווייל ס'איז נישטא קיין שכשוך מ'האט דא גארנישט געשאקלט די פינגערס נאר inside, ס'איז אזוי שמאל ס'איז נישט שייך מנשך צו זיין, סמך עמוד א', ואידך שרי די rest פון די וויין איז מותר אפילו בשתיה. פארוואס? ווייל ער האלט even though ס'איז משקה איז הייסט עס נישט מחובר צו די rest פון די וויין און ממילא ער טוט לייגן אביסל וויין זאל ארויסרינען, דאס קען ער פארקויפן, די rest גייט זיין מותר אפילו בשתיה. ואיכא דאמרי איז דא א צווייטע גירסא וואס זאגט אין נאמען פון רב פפא אמר רב פפא אדהברזא חמרא אסור, לאמיר זאגן די די faucet איז די barrel איז צוויי פיס, די faucet איז at one foot אינמיטן, anything above די faucet גייט זיין אסור, anything below די faucet ואידך שרי די rest גייט זיין מותר. לויט די שיטה האלט רב פפא די וויין וואס איז on top פון די לאך וואס וואלט ארויסגערינט ווען נישט די גוי לייגט דארטן זיין פינגער, דאס הייסט connected, ווייל אלעס וואלט ארויסגעגאנגען anyway, ממילא איז עס אסור, anything below that איז מותר אפילו בשתיה. אמר רב יימר, האט רב יימר געזאגט כתנאי, לכאורה די מחלוקת איז א מחלוקת פון תנאים. די משנה זאגט אין פרק טבול יום, so פאר מען גייט ווייטער, די הלכה פון א טבול יום איז, איינער וואס האט זיך שוין גע'טובל'ט, ער איז געווען טמא, ער האט זיך שוין גע'טובל'ט, יעצט זיצט ער און קוקט אויף די זייגער, he watches the clock tick, ווארט פאר די שקיעה, און ער ווארט הערב שמש, האט ער א דין at that point אזוי ווי א שני, חולין קען ער עסן בטהרה אפילו, מעשר קען ער אויך עסן, אבער ער קען נאך אלץ פסל'ן תרומה, ער מאכט די תרומה א שלישי, די תרומה גייט נישט מטמא זיין ווייטער, ווייל לכל היותר קען די תרומה זיין א שלישי אבער ס'קען אבער נישט מאכן ווייטער. ווייל לאמיר טראכטן, ער האט גע touch ט א basket פול מיט עפלעך, די עפל וואס ער האט גע touch ט גייט זיין פון תרומה, די עפל וואס ער האט גע touch ט גייט זיין אסור, ס'תרומה טמאה, די rest וואס איז אין די basket גייט זיין מותר. But, לאמיר טראכטן נישט פון עפלעך, לאמיר טראכטן פון א watermelon, ער האט גע touch ט א הונדרעט pound water, humongous watermelon, די size of a whale. יא, אויב אזוי וויבאלד ס'איז איין watermelon גייט די גאנצע watermelon זיין אסור, ווייל דאס איז considered איין גוף, one unit לאמיר עס אנרופן, ממילא touch ט עס איין עק, איז די גאנצע זאך טמא. גייט די שאלה יעצט זיין, וואס וועט זיין מיט די פאס וויין? וויין פון תרומה, קוק איך עס אן אזוי ווי איין unit אזוי ווי א watermelon איז די גאנצע זאך אסור, אדער אזוי ווי multiple units, דארט ווי ער האט גע touch ט וועט זיין אסור און די rest וועט זיין מותר. So לאמיר דאס צוגלייכן לגבי אונזער שאלה וויפיל פון די וויין וועט זיין אסור. So חבית שניקבה, ס'דא א פאס פון וויין, תרומה, וואס האט באקומען א לאך. בין מפיו, סיי פון די עפענונג לאמיר רופן די top from די barrel, בין משוליו סיי from די bottom, ובין מצידיו, סיי שוליו איז די bottom, ובין מצידיו איז פון די צוויי ווענט, ונגע בו טבול יום, די טבול יום האט גע touch ט די לאך wherever it is, טמאה איז אלעס פון די וויין טמא. תנא קמא האלט everything across the board גייט ווערן טמא, even though די טבול יום האט נישט אריינגעלייגט זיין פינגער אין די פאס, ער האט נאר גע touch ט די ביסל וויין ביי די לאך, די גאנצע וויין די חבית איז טמא ווייל די וויין פון די לאך און די וויין פון די די rest פון די barrel איז considered איין גרויסע unit ממילא you touch something איז די גאנצע זאך טמא. דאס איז מער חמור פון יין נסך. מ'גייט באלד זען, די laws are linked. מ'וועט באלד זען, לאמיר זען. Now, היות ס'שטייט אין די משנה, דער תנא האלט אז די וויין אינגאנצן איז טמא אפילו ווען די לאך איז אויף די זייט, זעהן מיר לשיטתו פון די שיטה, דער וואס לייגט אריין זיין, דער וואס לייגט זיין פינגער ביי די לאך צו stop ן די פאס פון ארויסרינען, איז כאילו ער האט געטאטשט די גאנצע וויין אין די פאס. דאס איז דער פסק פון די תנא קמא, נישט אזוי ווי רב פפא וואס האט געזאגט אז אויף די זייט wouldn't be connected. היות די תנא קמא איז נישט אזוי ווי רב פפא, גייט מען פסק'נען נישט אזוי ווי רב פפא, ווייל דער תנא קמא usually איז דער רבים, די חכמים, ממילא גייט מען פסק'נען אזוי ווי זיי. רבי יהודה אומר, רבי יהודה דינגט זיך, מפיו ומשוליה טמאה, טאמער די לאך איז געווען on the top or on the bottom איז אלעס טמא, טאמער עס איז געווען מצידהו פון די זייט, טהורה מכאן ומכאן, פון ביידע זייטן, סיי העכער די לאך, סיי lower די לאך גייט זיין ריין, דווקא די וויין אין די לאך אליינס, דארט גייט עס זיין אסור. רבי יהודה האלט, דווקא ביי די פאל ווי די לאך איז ביי די פי החבית, on the top or on the bottom, דעמאלס הייסט די וויין פון די לאך און די וויין פון די פאס אזוי ווי איין unit. But ווען ס'איז בפי החבית איז די סברה דערוועגן, ווייל די גאנצע פאס איז א בסיס צו די וויין אין די לאך, it's like holding די וויין צו די לאך, אויב ס'איז all the way on top איז דא וויין אין די לאך, איז די rest פון די barrel איז א בסיס צו די וויין אין די לאך, it's considered one big unit. דאן טאמער איז די לאך אויף די bottom איז א פשוטע סברה, ווייל טאמער נישט דאס וואלט אלעס ארויסגערינען ממילא either way איז אלעס די גאנצע וויין פון די פאס גייט זיין טמא. אבער ווען די לאך איז אויף די זייט האלט רבי יהודה די וויין אין די חבית איז נישט considered connected מיט די וויין פון די לאך, ווייל מן הצד לדעתו איז נישט connected ס'זאל הייסן אזוי ווי איין unit, so נאר די וויין וואס איז אין די לאך וואס דארט האט ער געטאטשט דאס וועט טאקע זיין טמא, אבער די וויין וואס איז אין די חבית וועט זיין ריין. So די פסק פון רבי יהודה שטימט זייער גוט לויט רב פפא, די וויין אין די לאך איז considered touched, די וויין אין די פאס איז נישט considered touched. קוק וואס די תנא קמא האלט ווען ס'דא א לאך אין די זייט פון די פאס, דער וואס טאטשט די וויין אין די לאך איז כאילו ער האט געטאטשט אלע וויין אין די פאס, רבי יהודה האלט ס'איז נישט considered אזוי ווי ער האט געטאטשט די גאנצע וויין, רב פפא וואס זאגט אויף די זייט איז נישט considered די גאנצע וויין, גייט שטימען אזוי ווי רבי יהודה אבער נישט מיט די תנא קמא. אמר רב פפא נאך א הלכה לגבי פעסער, עובד כוכבים אדנא וישראל עקיבא, די גוי האלט א קליינע barrel, א קליינע jug לאמיר עס רופן, וישראל עקיבא, די איד האלט די גרויסע, now די גוי האלט די קליינע און די איד גיסט אריין די וויין אריין אין די פאס, די איד, פארגעט, די גוי גיסט אריין די קליינע אריין אין די גרויסע, די איד האלט די barrel, די קיבע איז די גרויסע, די אדנא איז די קליינע. לאמיר טראכטן פון א קליינע carriage, right, אדנא, so וועט מען זיין די סימן אז דאס איז די קליינע, די ישראל עקיבא, דאס איז די גרויסע, אבער די איד האלט די barrel אין די האנט, איז חמרא אסור גייט די וויין זיין אסור, מאי טעמא? כי קאתי, ווען די וויין קומט אריין, מכח עובד כוכבים אתי, ס'גייט ארויס פון די פאס, גייט עס ארויס פון די כח פון די גוי, און דאס איז similar דארט ווי די גוי האט געגאסן וויין מיט וואסער, ער האט עס אויסגעגאסן אלץ כחש, ס'איז געשטאנען אז ס'איז אסור אלץ א guideline, לך לך אומרים לנזירה, keep a buffer zone, don't come too close, און ממילא האט מען מחמיר געווען. Now רש"י שרייבט אז די וויין איז אסור אפילו בהנאה, now even though בדרך כלל האט מען נישט גע'אסר'ט כוחו, כוחו usually wouldn't be so hard, אבער היות ער גיסט די וויין, דאס איז די דרך פון מזיגת הכוס, האב איך מורא קען זיין ער בשעת'ן גיסן, since it's the regular way, האט אינזין געהאט לשם ניסוך ממילא איז עס אסור. But טאמער איז געווען פארקערט, ישראל אדנא, די איד האלט די גרויסע פאס און ער גיסט עס אריין אין די פאס, ועובד כוכבים עקיבא, די גוי האלט די קליינע, איז חמרא שרי, די וויין גייט זיין מותר, טאמער די גוי האט נישט געטאטשט די פאס, ואי מצדד סדידא, but if he's like aiming to make sure ס'זאל זיין אויפן ריכטיגן פלאץ, אסור גייט עס זיין אסור. אמר רב פפא, האט רב פפא געזאגט, האי עובד כוכבים דדרי זיקא, טאמער די גוי האט געטראגן א canteen, די אמאליגע camp canteens וואס די soldiers פלעגן טראגן, ס'איז געווען אזא leather, מען פלעגט אין אונזער צייט איז געווען א אייזערנע אייזערנע זאך, א אייזערנע barrel, און ס'איז געווען מיט אזא זאק ארום אין דעם, אבער אמאליגע צייט האט מען געהאט אזוי ווי פון לעדער, וואס איז געווען waterproof, א pouch וואס דארט האט מען געהאלטן וויין ווען מען איז געגאנגען אין מדבר, whatever it should be. So דער גוי האלט דארטן אזא pouch פול מיט וויין, וקאזיל ישראל אחוריה, דער איד וואקט אים נאך צו מאכן זיכער דער גוי זאל נישט אריינשטעקן די האנט. So we have a משגיח תמידי following אין די footsteps פון דער גוי, ס'איז קלאר דער גוי גייט עס נישט טאטשן אליינס ווייל די איד שטייט אים אויפן קאפ. איז אזוי, מליא שרי, אויב די canteen איז full to the top איז עס די וויין וואס איז אינעווייניג מותר, דלא מקרקש ווייל ס'נישט שייך עס צו שאקלען, since it's completely full there's no place for movement, אויב אזוי ווערט עס נישט אסור. חסרה, טאמער ס'פעלט אביסל, in other words there's a gap, פון די וויין ביז די top איז דא אביסל א space, אסור איז עס אסור ווייל דילמא מקרקש, כ'האב מורא קען זיין ער האט געשאקלט לשם עבודה זרה בשעת ער איז געגאנגען, ממילא גייט עס זיין אסור. אלץ שאלה, דו זאגסט גוט, דו טראכסט גוט, ווארט מיט אלע אלע שאלות האט מען רעדט. דו טרעפסט צו, דו און רבי דוד שמואל מסתמא האבן זיך צוגעגרייט צוזאמען. נאר עקיבא, טאמער ס'איז געווען א אפענע פאס, איז אזוי, מליה, לאמיר טראכטן ער טראגט א גרויסע barrel, ווייסט וויאזוי טראגט מען א גרויסע barrel? מען האלט איינס פון אונטן און איין האנט האלט מען פון אויבן און מען שטעקט אריין די פינגערס אינעווייניג to balance it right. So מלכי וטאמער ס'איז געווען א אפענע פאס, מליה טאמער ס'איז פול ביז אויבן, אסור, ווייל איך האב מורא די גוי דילמא נגע, איך האב מורא די גוי האט געטאטשט בשעת'ן וואקן, even though די איד געבט אכטונג און וואקט אים נאך, האב איך נאך אלץ מורא, ס'איז זייער מעגליך ער האט געטאטשט אביסעלע וויין, because it's full to the top. But די חשש איז נאר פאר נגיעה שלא בכוונה, נגיעה בכוונה האט מען נישט מורא, ווייל דער גוי ציטערט פון די איד וואס וואקט אים נאך, ממילא איז עס מותר בהנאה, ס'וועט זיין אסור בשתיה. חסירה, טאמער ס'פעלט ס'איז נישט פול ביז די top שורה גייט עס זיין מותר, דלא נגע ווייל ס'איז קלאר ער האט נישט געקענט טאטשן since there is a gap פון ווי די פינגערס גייען ביז ווי ער קען אנקומען ממילא איז עס מותר. In other words אויב ער קען נישט אריינלייגן זיין האנט אין די פאס צו טאטשן די וויין, די איד גייט באמערקן וואס ער טוט ממילא דארף מען נישט מורא האבן. און אזוי אויך דארף מען נישט מורא האבן קען זיין ער האט עס געשאקלט לשם ניסוך ווייל ער גייט עס נישט שאקלען בכוונה א אפענע כלי וואס איז דא משקה ווייל ער האט מורא ס'גייט זיך אויסגיסן, right? שלום קעסלער זאגט פארוואס one of the reasons why it's not good to drink and drive, it might spill, so יא עס ווערט נאס, so ממילא even though ס'איז נישט מעגליך זאל טראגן די פאס אן שאקלען אביסל, די סארט שאקל איז נישט considered בכוונה ווייל ער ציטערט פון די איד און ממילא גייט עס נישט טון איז די וויין מותר אפילו בשתיה, so קומט אויס א אינטערסאנטע זאך, ווען די פאס איז פארמאכט איז דא א מעלה און א חסרון, ווען די פאס איז אפען איז אויך דא א מעלה און א חסרון, ווען ס'איז פארמאכט איז נישטא קיין חשש נגיעה, there's no way to touch it, מאידך גיסא איז דא א חשש פון קרקישא ער גייט עס שאקלען, אבער פארקערט ווען ס'איז אפען איז no חשש פון קרקיש, פון שאקלען, אבער מ'דארף נאך אלץ מורא האבן טאמער ס'איז געווען פול אז טאמער ער האט עס געטאטשט. Now this is also a good opportunity צו נעמען א PSA moment, ס'איז כדאי צו וויסן ווען מ'טשעקט די orange juice זאל מען ערשט טשעקן פאר מ'שאקלט עס אויס צו מאכן זיכער אז ס'איז גוט פארמאכט, און now it's not so much א issue for the guy that's shaking it, it's more for the people sitting around him, זיי זאלן אכטונג געבן ס'זאל נישט ווערן באשפריצט. Now, ס'איז כדאי, ס'איז just a good idea. Now, פאר דו מאכסט, based אויף דאס וואס שי האט דא ארויפגעברענגט, פאר דו מאכסט אויף א נייע פאס, א נייע barrel, א נייע bottle פון orange juice, איז כדאי עס אויפצומאכן אביסל, ס'זאל אריינגיין לופט, ווייל טאמער נישט, since it's vacuum packed און full to the top, based אויף די גמרא, גייט דיך נישט העלפן קיין שאקלען, קענסט שאקלען ביז מארגן, if it's hundred percent full, you're not shaking anything, קודם לאז אריין די לופט, ממילא there is a gap, there is a void, יעצט קענסטו שוין שאקלען, ס'זאל זען ממש מסתמא איז שי' on the board of New Square orange juice, I don't know, anyway, Golden Flow איז נאך דא, New Square נישט, anyway, רב אשי אמר רב אשי זאגט א צווייטע שיטה, זיקה, טאמער ס'איז געווען א pouch פון לעדער, בין מליא בין חסרה, סיי טאמער ס'איז full to the top, סיי טאמער ס'איז נישט full to the top, שרי עט עס זיין מותר. מאי טעמא, פארוואס טאקע? ווייל אין דרך ניסוך בכך, קיינער גיסט נישט אויף אזא אופן, קיינער שאקלט נישט אויף אזא אופן, נישט אזוי טוט מען יין נסך, ס'האסט געשאקלט אביסל, that's not a problem. In other words, אויב ס'איז פארמאכט אינגאנצן איז נישט קיין שאלה בכלל, ווייל ער טאטשט נישט די וויין, נאר די חשש גייט זיין אויב ער האט געשאקלט ווען ס'דא אביסעלע space, אויף דעם זאגט רב אשי, שאקלען בשעת ער טראגט עס איז נישט קיין דרך ניסוך בכך, ממילא איז נישטא קיין חשש. So אויב אזוי, לאמיר טראכטן וועגן א שמחה. די בעל הבית שטייט און ער געבט אכטונג אויף די waiters, די waiter קלינט פון די טישן, ער נעמט אראפ פארמאכטע פלעשער, אפילו וואס זענען נישט פול אינגאנצן, ס'דא א שטאפער פון אויבן, און ער לייגט עס אריין אין די refrigerator. און נישטא קיין חשש ווייל קיין נגיעה איז נישטא, ווייל עס איז דא א פאס און א פלאש אינצווישן, די נייר איז נישט קיין פראבלעם ווייל בשעת ער טראגט עס, אין דרך ניסוך בכך, that's not considered די issue, it wouldn't be א דרך ניסוך. און אזוי אויך ווען ס'איז דא א, אויף די refrigerator איז דא א אפענע פאס אויפן טיר, די גוי מאכט אויף די טיר די פלאש הין און צוריק, אין דרך ניסוך בכך, it wouldn't be a problem. יעצט וואס מ'איז מחמיר אויף הסתכלות אויף קוקן אויף א פאס, דאס איז נאר לגבי קידוש, קידוש ביינאכט, פרייטאג צונאכטס, און ס'איז א קבלה זאך, ס'איז נישט קיין הלכה זאך, אין הלכה זעט מען נישט קיין שום פראבלעם פון א גוי זאל קוקן אויף וויין, די גאנצע issue פון קוקן איז strictly קבלה זאך און ס'איז נאר א פראבלעם דווקא ביי קידוש ביינאכט. נאר ס'דא א נידון, אפילו לויט די וואס זענען מחמיר פאר דעם, טאמער ס'איז דורך א גלאז if that's a issue or not. טאמער ס'דא די גלאז, פאר דעם איז דא די גרינע bottles איז נאך מער, א טונקעלע bottle איז נאך ווייניגער א שאלה, אבער פאר דעם איז דא וואס מענטשן וואס לייגן עס אין א שקית אין א אין א bag, ממילא א שווארצע bag איז not a problem, אבער מ'דארף זיין זייער careful, מ'רעדט זיך איין, דו האסט א barrel, האסט א bag און דו דעקסט עס צו און דו פילסט אן דיין כוס מיט מיט וויין, און דער גוי וואקט אדורך האסטו ווייטער די פראבלעם אן קיין גלאז, you're worse off, דארף אכטונג געבן די גוי זאל נישט דארט זיין, דעמאלס וועסטו נישט האבן קיין שאלה. Not מבושל. רוב רוב שמחות ווען זיי provide, די פראבלעם איז ווען מען ברענגט אליינס א גוטן bottle, that's when you get into trouble. די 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 ביליגע זאכן וואס די זאל שטעלט צו, not א issue, פארדעם איז די סימן, די פשוט'ע סימן איז די די שמאלע באטלעך פון קדם זענען בדרך כלל יין יין מבושל, די גרעסערע באטלעך די זענען usually די די. פארדעם זאג איך, ס'ווענדט זיך ווער די בעל שמחה איז, יא. זאגט די גמרא ווייטער, מעצרה זיירא, א גאס וואס מען קוועטשט, לאמיר טראכטן וויאזוי ארבעט א press, די original גאס איז מען שטייט מיט די פיס, מען טאנצט און מען קוועטשט, אבער היינטיגע צייטן סאו מיר Rabbi פולמאן קען ווייזן actual videos וויאזוי היינטיגע barrel זעט אויס, ס'איז לאמיר טראכטן פון א רינדעכדיגע barrel, מען פילט עס אן מיט טרויבן, מען לייגט אראפ אזעלכע planks פון האלץ on top פון עס וואס איז די shape פון די barrel, and you squeeze it down. So step one וואלט געווען ארויפצולייגן די שווערע העלצער וואס וואלטן אראפגעקוועטשט. דאס וואלט געווען אויב מען שטייט דערויף, לאמיר זאגן, לאמיר עס רופן כוחו, ווייל ס'דא עפעס אינצווישן. כח כוחו וואלט געמיינט ווען מען דרייט אראפ די cork and you force these planks down more and more, דאס איז שוין next level כח כוחו. So מעצרה זיירא, אזא סארט press וואס מען קוועטשט די טרויבן דורך א plank, רב פפא, רב פפא שרא, רב פפא האט מתיר געווען די וויין, רב אשי ואיתימא, רב שימי בר אשי אסר האט עס גע'אסר'ט. So ווען די גוי טוט עס ביי ביי ווען די גוי קוועטשט די וויין דארטן, האט רב פפא מתיר געווען, רב אשי ואיתימא, רב שימי בר אשי האט געזאגט ס'איז אסור, און די גמרא איז מסביר, אויב די גוי קוועטשט עס מיט די הענט בכוחו, directly מיט די הענט, ס'הייסט אנשטאטס ער שטייט דערויף, יא, ממילא קוועטשט עס אראפ, אזוי לערנט רשי, היות ער touch ט נישט די טרויבן מיט די הענט אדער מיט די פיס, ער נוצט א דף אלס א חציצה, איז considered אזוי ווי ער טוט עס בכוחו נישט בגופו, there's that word in between, ס'איז שוין מער נישט בגופו, ס'איז בכוחו. אבער ס'הייסט דאך אלץ ווי א direct כוחו נישט כח כוחו, ס'דא איין חפץ אינצווישן, ממילא הייסט עס כוחו. די גאנצע שאלה איז בכוחו נאר לגבי שתיה, ביי הנאה איז יעדע איינער מודה ס'איז מותר. איז בכוחו כולי עלמא לא פליגי דאסור again, וואס? צו טרינקען. און כי פליגי ווען דען איז מחלוקת בכח כוחו. So לאמיר זאגן ווען מ'נוצט די cork און מ'דרייט עס אראפ, די דרייסט די tool וואס דרייט אראפ די planks, אדער היינטיגע צייטן וואלט מען עס גערופן ווען דו push סט א button, און די button push ט יענץ, that would be כח כוחו. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן, בכח כוחו, כולי עלמא לא פליגי דשרי אפילו בשתיה אפילו צו טרינקען. כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת בכוחו when it's only one level, סתם די האלץ, ממילא איז דא וואס וואלט דעמאלטס איז די מחלוקת. די צדיק, מרן אבי עובדא איז געווען א מעשה בכח כוחו, ואסר רבי יעקב מן הר פקוד, ער האט געזאגט אז ס'איז אסור. אין other words ער האט אנגעכאפט אין מחלוקת איז בכח כוחו, און האט אנגעכאפט אזוי ווי די צד המחמירין אז ס'איז אסור בשתיה. תוספות לייגט צו אז לויט די מחמירין איז נישטא קיין נפקא מינה צווישן כח כוחו און כח כוחו כוחו, דריי levels, מ'זעט נישט קיין נפקא מינה, it's אדער כוחו אדער כח כוחו, it's only one and two, ס'איז נישטא קיין three און four און five. נאר די שאלה איז זייער נוגע היינטיגע צייטן, אידן, אידישע companies וואס דינגען אפ plants, די קליינע wine companies האבן נישט קיין presses מיט vats די אלע זאכן, זיי דינגען אפ א קליינע חלק פון די קאמפאני, זיי have their own, מ'כשר'ט די machines אזוי ווי מ'טוט מיט מילכיגס, ס'איז כמעט נישטא קיין אידישע farms, כ'מיין ס'דא געציילטע קליינע אידישע farms, אבער בעיקר דינגט מען א shift, א certain slot, די ice cream companies זענען אלע, אסאך פון זיי זענען ביי גויאישע companies, מען כשר'ט עס, דער רב המכשיר דארט, מען כשר'ט אלעס. נאר אויב by mistake האט דער גוי גע press ט די button, נאר מען קען האבן א vat פון וויין, איך ווייס נישט וויפיל טאן פון וויין, קען זיין א ריזיגע הפסד, זאגט תוספות בשם די רשבם, במקום הפסד גדול קען מען זיך פארלאזן אויף די מתירים בכח כוחו, אפילו בשתיה, אפילו צו טרינקען קען מען מיקל זיין בכח כוחו. דערציילט די גמרא, ההיא חביתא, פון א מעשה פון א וויין, א פלאש וויין, א פאס וויין, סמך עמוד בית, דאיפקע לאורחא, it split in two from top to bottom, יא, vertically. אידרא ההוא עובד כוכבים וחבקה, איז דער גוי דער מת מצוה געקומען, ער האט געגעבן א כאפ, ער האט געהאגט די bottle, כדי ס'זאל נישט ארויסנעמען. Now לאמיר דאס צונעמען פאר א second, דאס איז נגיעה על ידי דבר אחר, היות די split איז געווען, across from top to bottom, it lost די שם פאס, איז עס שוין אסור אויף בשתיה. ס'איז מותר בהנאה ווייל ער האט עס נישט גע touch ט מיט א כוונה לשם ניסוך, ממילא איז אסור נאר בשתיה און נישט בהנאה. אבער שאני רב פפא, רפרם בר פפא, ואיתימא רב הונא בריה דרב יהושע לזביניה לעובדי כוכבים מעג עס פארקויפן פאר א גוי, פארוואס? ווייל ער האט עס נישט גע touch ט directly, אסור בשתיה, פארקויפן מעגסטו. זאגט אבער די גמרא והני מילי דפקעה לאורחא, די פראבלעם איז נאר ווייל ס'איז געווען vertically. אבל לפיסיא, ווען ס'וואלט געווען horizontally, דאס הייסט אינמיטן די פאס, אין די ברייט, דאס הייסט די bottom איז גאנץ, די top איז גאנץ, even though ס'איז פול ביז אויבן, אפילו בשתיה שרי איז אפילו צו טרינקען אויך מותר. מאי טעמא, וואס איז טאקע די סברא? ווייל מעשה לבינה קעביד, סך הכל איז being a weight, ער האלט און מאכט נישט קיין פאס, סך הכל ער האלט די פאס פארמאכט, like a ton of bricks it's not a problem. In other words, היות די upper half פון די פאס ליגט אויף די lower half, די צוויי זענען נישט אזוי דערווייטערט, סך הכל ס'רינט ארויס אביסל וויין, קומט אויס די גוי קוועטשט סך הכל די top to די bottom צו פארמאכן די crack די וויין זאל נישט ארויסנעמען, ער קוועטשט אבער נישט קיין וויין מיט זיין קוועטשן. און היות ער touch ט די חביות וואס איז האט שוין גע touch ט די וויין, הייסט עס נישט קיין נגיעה על ידי דבר אחר צו די וויין directly, ס'איז א נגיעה בדבר אחר וואס touch ט די וויין, ממילא it's not a problem. פארוואס? ווייל למעשה האט ער נישט פארלוירן די שם חביות, רוב פון די וויין וואלט זיך נישט אויסגעגאסן אפילו אן זיין touch ן, אויב אזוי ווערט עס נישט אויס. נאך א מעשה, ההוא עובד כוכבים ס'געווען א מעשה מיט א גוי דאשתכח דהוה קאי בי מצרתא, א גוי איז געשטאנען לעבן א איד, א אידישע press, אבער אין דארט אין די press איז נישט געווען קיין וויין, אבער די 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 press machine די האלץ איז נאך געווען אביסעלע נאס, און די שאלה איז געווען, מ'האט מורא געהאט קען זיין די גוי האט גע touch ט די פייכקייט פון די וואס ליגט אין די וויין, און אפשר האט ער עס גע'אסר'ט, ס'איז מנסך געווען די טראפן וואס ליגט דארטן אויף די וואנט. אמר רב אשי, אי איכא טפיח לאטפוח, טאמער איז די ווענט אזוי נאס אז דו קענסט, עפעס וואס גייט עס touch ן גייט זיין אזוי נאס ס'גייט קענען מאכן עפעס אנדערש נאס, דעמאלס בעי הדחה ובעי ניגוב, דארף מען עס אפוואשן מיט וואסער און אויכעט כשר'ן די כשר'ן process, וואס איז די כשר'ן process פון אזא זאך? מען נעמט דארף עס וואשן מיט אש, וואסער, נאכאמאל מיט אש און נאכאמאל מיט וואסער, דאס איז הגעלה פון די סארט כלים. ואי לא, טאמער ס'איז נישט גענוג נאס, it's just a little moist, בהדחה בעלמא סגי לה, גענוג אביסל אפצושווענקען מיט וואסער, that would be enough. פארוואס היות ס'איז נישט נאס אזויפיל, whatever מ'האט גע touch ט דארף מען זיכער וואשן, אבער ס'איז נישט אזוי נאס ס'זאל הייסן connected צו וואס ס'האט זיך איינגעזאפט אין די ווענט, דארף מען עס נישט כשר'ן די process פון ניגוב אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט. so אין ארץ ישראל איז געווען א, איז דא א כולל וואס האט געארבעט אין איינע פון די דערפעלעך מחזיר בתשובה צו זיין, און ס'איז געווען א מענטשן וואס זענען פון פריער געווען מחלל שבת ממש, און צוביסלעך זענען געווארן נענטער, און איינער פון די מענטשן האט געהאט א store, געווען אזא מחלל שבת, די store איז געווען אפען שבת, און eventually מיט די צייט האט ער פארמאכט די געשעפט. אפיציעל איז געווען א שומר שבת, אבער קיינער האט נישט גע check ט אינדערהיים וואס ער טוט, ס'איז נישטא קיין וועג צו וויסן וואס טאקע ווי ער האלט ממש. איין טאג קומט אריין אין כולל מיט א גרויסע שמייכל מיט א גרויסע שמחה, ס'איז מיר געבוירן געווארן א מיידל, ער נעמט ארויס א פלאש וויין ער וויל מאכן א לחיים מיט די חברה הכולל זיינע רעבעס וואס האבן אים מקרב געווען. די שאלה איז יעצט געווען, דארף מען נאך אלץ חושש זיין אז ער איז א מחלל שבת, און טאמער יא, האט די וויין א דין פון די יין נסך, וואס טוט מען? so רבי בנציון אבא שאול פון די גדולי הספרדים האט גע'פסק'נט, איינער וואס שעמט זיך מחלל שבת צו זיין אין front פון א אדם גדול, דאס הייסט שוין א דין שומר שבת און זיין וויין וועט נישט ווערן קיין יין נסך. so ס'דא א ספר בנין ציון החדשות, איך ווייס נישט פון וועם דאס איז, ברענגט ער דארטן אז איינער וואס מאכט קידוש אפילו ער איז מחלל שבת גלייך נאך קידוש, ווערט עס נישט קיין יין אסור, איז עס נישט אסור, ווייל וואס די גאנצע פראבלעם פון חילול שבת איז, ווייל וואס אסר'ט די וויין וועגן דעם, ווייל ביסט א כופר מעשה בראשית, די פאקט אז דו מאכסט קידוש ביסטו מעיד על מעשה בראשית, ממילא איז עס נישט אסור. so רב זילבערשטיין האט גענומען די צוויי שאלות, די שאלה פון די אינגערמאן, און האט עס געברענגט צו די שווער רב אלישיב. רב אלישיב wasn't satisfied פון דעם, און ער האט געזאגט עס איז זייער שווער זיך צו פארלאזן אויף דעם, לכתחילה try do whatever you can זיך ארויסצודרייען פון טרינקען די וויין, בלית ברירה האט ער געזאגט ער וועט מתיר זיין בקישוי, פרעגט ער וואס הייסט בקישוי? זאגט ער טיפה אחת ולא יותר, א טועם זיין ממש nothing more, קיין anything more than that איז שוין נישט קיין בקישוי, האסט אים שוין נישט פארשעמט, האסט שוין געמאכט גענוג ער זאל פילן גוט, אבער מער ווי דעם טאר מען נישט. יא. so ער זאגט אז grape juice וואס איז יא מבושל אדער grape juice וואס איז נישט מבושל? Rabbi פולמאן זאגט דא בשם זיין בית דין ווי ער ארבעט אז דארט ווי grape juice אפילו עס איז נישט מבושל איז עס somewhat יא מבושל, די process of making grape juice איז somewhat מבושל. וואס איז די ווארט? Pasteurized I guess that's the word? צווידער? זיי קאכן עס, זיי literally קאכן עס, און ממילא איז גענוג אז אז up to a certain temperature, ממילא טאמער האט מען עלטערן וואס זענען נישט פרום, וואס קען זיין א פראבלעם, אויף אזויפיל איז אפילו די grape juice וואס איז נישט מבושל, די גלאזערנע באטלעך, די גרויסע גלאזערנע באטלעך, אויף אזויפיל איז עס גענוג, ס'נישט קיין שאלה. ס'איז די הייליגע משנה. שכוח צווידער. עובד כוכבים שנמצאו עומד בצד הבור של יין, מ'טרעפט א גוי אויף די זייט פון א גרויסע בור פון וויין, איז אם יש לו מלווה עליו, אויב די איד איז אים שולדיג געלט, אסור איז עס אסור. פארוואס? ס'איז אסור אפילו בהנאה, ווייל לכאורה דער גוי האט עס גע touch ט. דער גוי וויל נישט זיין געכאפט ווי א גנב, ממילא ער ווייסט טאמער מ'גייט אים טרעפן ביי די איד גייט זיין א פראבלעם, גייט מען אים charge ן, he's gonna get into trouble, אויב אזוי איז די וויין מותר. מה שאין כן ווען די איד איז אים שולדיג געלט. האט ער נישט מורא, ווייל העכסטנס וועט ער זאגן wipe off די loan מיט די וויין, ממילא it's איך האב טאקע קאליע געמאכט, פיין מ'וועט אפווישן די loan, האט ער נישט מורא איז ער דרייסט, מ'האט מורא האט מען נסך געווען. אין לו מלוה עליו, טאמער האט ער נישט קיין loan אויף די איד, מותר איז די וויין מותר, אפילו בשתיה, ווייל ביי די פאל ציטערט ער טאמער מ'גייט אים כאפן גייט ער דארפן באצאלן. נפל לבור, ער איז אריינגעפאלן אין די גריב פון וויין, ועלה און ער איז ארויפגעקומען, קומט אויס ער האט געטאטשט שלא בכוונה, but it was a direct hit, literally מיט די הענט, אדער התיז את הצורה בקנה, he was trying to whack a fly מיט א שטעקן, או שהיה מטפיח על פי חבית מרותחת, ס'איז געווען ס'האט געבאבלט דארט און די שוים was coming up, ער האט געוואלט אראפקוועטשן די bubbles, די שוים האט עס געטאטשט מיט די הענט, וכל אלו היו מעשות, די אלע מעשות זענען געווען א actual story, נישט א מעשה שכמעט היה, ס'איז געווען א מעשה שהיה, ואמרו די חכמים האבן גע'פסק'נט ימכר מ'קען עס פארקויפן פאר א גוי, זיי האבן מתיר געווען די גוי זאל עס פארקויפן הנאה האבן פון די געלט אבער טרינקען נישט, ס'איז נישטא קיין חשש קען זיין ער האט עס געגאסן לשם עבודה זרה, מילא אסר'ט עס נישט בהנאה, אבער בשתיה למעשה ער האט עס געטאטשט it was direct contact האט מען עס גע'אסר'ט צו טרינקען אליינס. ור' שמעון מתיר ר' שמעון איז עס מתיר, ר' שמעון האלט ביי די אלע פעלער נישטא קיין חשש קען זיין די גוי האט מנסך געווען די וויין און ממילא איז עס מותר אפילו בשתיה. טאמער ס'איז געווען נטל את החבית ער האט גענומען די פאס וזרקו בחמתו ער האט עס געווארפן אויפגערעגטערהייט לבור אריין אין די בור פון וויין, זה היה מעשה דאס איז געווען א מעשה אין א שטאט והכשירו מ'האט עס מתיר געווען אפילו בשתיה און די גמרא וועט שוין מסביר זיין פארוואס טאקע. און די ערשטע פסק פון די משנה איז געשטאנען אז אויב די גוי וואס האט א מלווה אויף די איד און ער שטייט דארטן ביי די זייט פון די בור איז די וויין אסור בהנאה. אמר שמואל האט שמואל געזאגט די דין וואס שטייט אין די משנה אז ס'ווערט אסור בהנאה והוא שיש לו מלווה על אותו יין אויף די וויין אליינס in other words מ'האט גענוצט די וויין אלס א אפותיקי מ'האט געזאגט אז ווען מ'גייט איינמאנען די געלט גייט מען דאס אז מ'גייט נישט באצאלן גייט מען דאס נעמען היות די וויין איז משועבד צו די גוי פארלאט ער זיך אויף זיינע credits אויף זיינע rights און ער האט נישט מורא צו טאטשן, העכסטנס מ'וועט אים פאקן וועט ער נעמען די וויין, אבער טאמער איז די איד אים שולדיג געלט מ'האט עס נישט געמאכט פאר א אפותיקי, האט ער מורא און ער גייט נישט פאטשקענען. אמר רב אשי, מתניתין נמי דייקא, מ'קען ברענגען צו דיין פסק פון שמואל א ראיה פון אונזער משנה, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, נישט די משנה, די נעקסטע משנה איז סמך א' עמוד א', המטהר יינו של עובד כוכבים, א איד וואס קוועטשט די וויין פון א גוי בטהרה, ונתנו ברשותו, און ער לאזט עס ליגן דארט אין די גוי'ס רשות. In other words, דער איד האט א deal, אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, ער ליעסט, לאמיר זאגן, די machinery פאר איין טאג, ער גייט דארט מאכן כשר'ע וויין אז די איד זאל עס קענען פארקויפן פאר אנדערע אידן, זיי מסכים ווען די איד גייט באצאלן פאר די גוי די דמי היין נאכדעם וואס ער גייט עס פארקויפן. so פאר ער גייט עס פארקויפן, היט ער עס דארט אין די גוי'ס רשות. אזוי ווי מ'טוט היינטיגע צייטן, אזוי ווי מ'האט געשמועסט ביי די אלע factories, מ'ליעסט א שטיקל space פון די גוי, די איד קוועטשט עס און ער לאזט עס דארטן ליגן ביי די גוי. איז די הלכה, והלוה כותב לו, דער גוי שרייבט, התקבלתי ממך מעות, כ'האב שוין באקומען פון דיר געלט פאר payment פאר די וויין, מותר איז עס מותר. ווען די איד האט שוין, רשי לייגט צו, ס'מוז אבער זיין אז ס'איז געווען א שלאס אדער א seal, עפעס וואס די גוי קען נישט צוקומען. so די משנה לערנט אונז, even though די איד איז אים נאך אלץ שולדיג געלט, די וויין ליגט אין די רשות פון די גוי, but היות ס'איז פארמאכט מיט א seal און מיט א lock, אויב אזוי ציטערט די גוי צו טאטשן, האט מורא ער גייט פארלירן זיין גאנצע ביזנעס. אבל אם ירצה ישראל להוציאו, טאמער די איד וואלט געוואלט ארויסנעמען די וויין פון די גוי'ס רשות, אין מניחו, די גוי וואלט נישט געלאזט עד שיתן לו מעותיו, די גוי האלט די וויין אלס א משכון against די money וואס די איד איז אים שולדיג, זה היה מעשה בבית שאן, ס'איז געווען א מעשה אין די שטאט בית שאן, ואסרו, די חכמים האבן גע'אסר'ט די וויין. now טעמא, די reason פארוואס די וויין איז אסור ביי די לעצטע פאל, ווייל די גוי לאזט אים נישט ארויסגיין, דאין מניחו ווייל ער לאזט אים נישט ארויסגיין ביז ער גייט באצאלן, ער האלט די וויין אלס א משכון. אבער הא מניחו, אויב ער וואלט געלאזט די איד ארויסציען די וויין even though ער האט נאכנישט באצאלט, ער האלט עס נישט אלס א משכון, שרי וואלט עס געווען מותר even though די איד איז אים נאך שולדיג געלט. פארוואס? ווייל ער ווייסט ער קען פארלירן די געשעפט אויב מען וועט אים פאקן בשעת מעשה. שמע מינה האסטו א ראיה, מלווה על אותו יין בעינן. מען דארף כדי ס'זאל עס קענען אסר'ן דארף דאס זיין אלס א direct אפותיקי פון ווי מען גייט איינמאנען פאר די חוב, דווקא דעמאלסט איז עס איז עס מותר, פון דא איז א ראיה צו שמואל אז אונזער משנה רעדט זיך אויך נאר ווען עס איז געווען א מלווה אויף די וויין אין די גריב, דעמאלסט טאמער ס'איז אויף די וויין האט די גוי נישט מורא ער גייט עס טאטשן וואלט עס געווען אסור, but ווען ער איז אים נאר שולדיג געלט און די יין איז נישט משועבד גייט די וויין זיין מותר ווייל די גוי האט מורא ער גייט פארפאטשקענען, שמע מינה האסטו טאקע א גוטע ראיה. געשטאנען אין די משנה, נפל לבור, די גוי איז אריינגעפאלן אין די גריב, ועלה איז ארויפגעקומען, מעג מען עס פארקויפן, ימכר, אבער טרינקען טאר מען נישט. אמר רב פפא, לא שנו, דער דין פון די משנה, אלא נאר שעלה מת, ער איז פארזינקען, איינגעזינקען ממש אין די וויין, און ער איז געשטארבן. די ריטבא לערנט, נישט א, סיי טאמער ער איז ממש געשטארבן, סיי טאמער ער איז ארויף מטורף בדעתו, לאמיר עס רופן unconscious, ער איז totally out, דעמאלסט איז עס מותר. מעגסט עס פארקויפן. אבל עלה חי איז ארויפגעקומען בדעה צלילה, he blew off the wine, ער completely געבלאזן bubbles און ער קומט ארויס, אסור גייט די וויין זיין אסור, מאי טעמא? אמר רב פפא דדמי עליה כיום אידם, ער כמעט געשטארבן, ער געהאט די טויט פאר די אויגן, ממילא יעצט אז ארויסקומען גייט ער לויבן די עבודה זרה right away, אויב אזוי איז עס ממש יין נסך, אין other words, ס'איז נישטא קיין חשש ער האט מנסך געווען ווען ער איז אריינגעפאלן, נאר ווען ער ווערט, ממילא פארדעם ווען ער איז געשטארבן איז עס נישט אסור, ווען ער קומט ארויס בדרך יציאה דאנקט ער זיין געטשקע, האב איך מורא ער האט אינזין געהאט לשם עבודה זרה. אין טאראנטא איז דא א איד ער הייסט ר' משה מילעווסקי, א גרויסע פראפעסאר אין finance, מען ברענגט אים איבער די וועלט צו רעדן ביי וויכטיגע פלעצער, למשל ביי insurance conferences ברענגט מען אים זייער, א גרויסע א ריזיגע genius קאפ, א ריזיגע קאפ, האט ער געזאגט, איך בין אמאל געווען ביי איינע פון זיינע דרשות האט ער געזאגט אז מען האט אים invited צו קומען צו רעדן אין איראן, פאר א דרשה וועגן finance, האט ער געטרייט זיך ארויסצודרייען, זאגט ער אים, mister, don't worry, we will take care of everything, you can come in, זאגט ער, גלייבסט מיר, איך האב נישט מורא וועגן די וועג אריין, איך האב מורא וועגן די וועג ארויס, די וועג אריין איז נישט קיין פראבלעם, so דער גוי וואס פאלט אריין, די אריין איז נישט די פראבלעם, בשעת ער קומט ארויס, דארט האט מען מורא אז מען וועט דינען עבודה זרה, ער האט אינזין האבן לשם ניסוך. now, אין די ראשונים האבן זיי געפרעגט, אפילו ווען ער איז געשטארבן, האט ער זיך זיכער געשאקלט בשעת מעשה, ער האט געהאט די גסיסה, he was wavering around, האט זיך, ווי זאגט מען, די כפרה האט זיך געשאקלט דארט, יא, בשעת ער גייט אויס האט ער זיך ארומגעשאקלט, קען זיין ער האט אינזין געהאט דעמאלס לשם עבודה זרה, פארוואס זאל מען עס נישט אסר'ן וועגן דעם אליינס? זאגן די ראשונים, ווען איינער fight פארן לעבן האט ער נישט קיין כוונות, גארנישט קיין געטשקעס, דעמאלס טראכט ער נאר וועגן להבדיל וועגן די באשעפער אליינס, מען האט מורא ווען ער קומט ארויס, דעמאלס האט מען די פראבלעם, אזוי ווי א חכם האט אמאל געזאגט, there is no atheists in a foxhole, ווען מען די טויט ליגט דיר פאר די אויגן טראכט מען נישט פון קיין געטשקעס, ס'איז נאכדעם ווען מען קומט ארויס, that's when you have your issue. געשטאנען אין די משנה, מדדו בקנה, טאמער מען האט געמעזשערט מיט א measuring stick, כל אלו היו מעשה ואמרו די חכמים האבן געזאגט די וויין, ימכר קען מען פארקויפן, ורבי שמעון מתיר רבי שמעון האט עס מתיר געווען אפילו צו טרינקען. אמר רב אדא בר אהבה, יניחו לו לרבי שמעון ברכות על ראשו, we love די פסק פון רבי שמעון, זאל ער באקומען אלע ברכות אויף זיין קאפ. כשהוא מתיר, ווען ער איז מתיר, מתיר אפילו בשתיה, כשהוא אוסר, אוסר אפילו בהנאה, so it's black and white, אדער מעג מען אינגאנצן טרינקען, אדער מעג מען גארנישט אפילו פארקויפן אויך נישט. אמר רב חייא בריה דאבא בר נחמני אמר רב חסדא אמר רב, ואמרי לה אמר רב חסדא אמר זעירא, הלכה כר' שמעון. איכא דאמרי ס'דא א צווייטע גירסא וואס זאגט אמר רב חסדא אמר לי אבא בר חנן, הכי אמר זעירא הלכה כר' שמעון, אבער מיט דעם אלעם, זאגט פירט אויס די גמרא ואין הלכה כר' שמעון, even though ס'דא א גאנצע ליסט וואס זאגט הלכה איז אזוי ווי ר' שמעון, אונז פסק'ן נישט אזוי ווי ר' שמעון, און ממילא די הלכה איז ס'אסור בשתיה און מותר בהנאה די in between פסק. געשטאנען ווייטער אין די משנה, נטל חבית וזרקה בחמתו, ער האט גענומען א פאס, ער האט עס געווארפן מיט כעס לבור אריין אין די גריב, זה היה מעשה והכשירו, מען האט מתיר געווען די וויין אפילו לשתיה. אמר רב אשי, כל שבזב טמא, יעדע סארט touch וואס ווען מען רעדט וועגן א זב וואלט עס געווען טמא, so א זב איז טמא, ער איז מטמא אנדערע מענטשן אדער כלים דורך דעם וואס ער טאטשט עס, אבער נישט דורך ווארפן, ס'דארף זיין א direct contact, איז בעובד כוכבים אינו עושה יין נסך. איז בעובד כוכבים עושה יין נסך. אויב האט אזא סארט touch עס געטאטשט מיט א שטעקן אדער מיט די גוף אליינס, ווען טמא וואלט ער געווארן, אויב אזוי גייט עס ווערן יין נסך. כל שבזב טהור, טאמער ביי א זב וואלט ער נישט געווארן טמא, בעובד כוכבים אינו עושה יין נסך מאכט נישט קיין יין נסך. so מען האט געווארפן א ball, ביי א זב וואלט ער געווען טהור, ווייל ס'איז נישט קיין direct contact, ממילא גייט עס נישט מאכן יין נסך אויך נישט. איתיביה רבינא לרב אשי האט ער געפרעגט א קשיא פון אונזער משנה. דער גוי נטל את החבית האט גענומען די barrel וזרקה האט עס געווארפן בחמתו די משנה found important צו שרייבן he was mad לבור אריין אין די גריב זה מעשה בבית שאן והכשירו מ'האט עס מתיר געווען אפילו בשתיה איז משמע וואס איז געווען די point פון היתר ווייל ס'איז געווען בחמתו ווייל ער געווען בכעס ער האט נישט אינזין געהאט פאר עבודה זרה בחמתו און דעמאלס איז מותר בשתיה שלא בחמתו סתם ער האט עס געווארפן לא וואלט עס נישט געווען מותר קומט אויס צו זעהן אז אויב ער האט עס געווארפן אריין אין די וויין ער וואלט עס געווארן אסור even though די זב וואס האט עס געווארפן וואלט נישט געווארן טמא דורך דעם, לכאורה איז דא א סתירה, זאגט די גמרא התם דקאזיל מיניה ומיניה, די משנה רעדט זיך דארטן ווען ער האט עס געראולט slowly און ממילא ער פירט עס אריין א גאנצע צייט בכוחו, he is pushing it along even though it's not touching א גאנצע צייט אבער ער האלט עס אין איין פושן, אין other words די גוי האט נישט געווארפן אזוי ווי א ball פון דא ביז דארט הונדרעט פיס אוועק, נאר ער וואקט און וואקט און ראולט עס down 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 ביז ער קומט אן צו די גריב, קומט אויס even though ער האט נישט געטאטשט די חבית בשעת ער hit די וויין אין די בור, מיט דעם אלעם איז ער געקומען זייער זייער close צו די וויין אין די בור, ממילא איז די וויין נישט מותר נאר ווייל ער האט עס געטון בחמתו, האט ער זיכער נישט אינזין געהאט מנסך צו זיין, but אויב ער וואלט עס געראולט ווען ער איז רואיג, וואלט די וויין געווען אסור, ווייל לכאורה קען זיין ער האט געטאטשט די וויין לשם ניסוך ווען ער קומט closer, ממילא וואלט עס געווען אסור. יעצט ווען די גוי ווארפט א חפץ צו די וויין פון זייער ווייט, היות ס'נישטא קיין חשש אז ער האט געטאטשט די וויין, עט עס זיין מותר based אויף וואס רב אשי האט געזאגט לכאורה איז זיין מותר אפילו בשתיה. צום ספר אוצר היין ברענגט ער אז היות אונז נעמען אן אז זריקה איז מותר, so א remote control button אדער דורך די טעלעפאון וואס דו control סט די machinery דורך די טעלעפאן, היות ס'איז נישטא קיין direct contact, קיין direct wires, וואלט עס געווען מותר. ווייל אפילו כח כוחו איז מותר, ווייל ס'איז considered זריקה, ממילא די זעלבע זאך זאגט ער דער חידא ווייס, ווייל אין זיין ספר יין דוד וואלט געווען מותר, ס'וואלט נישט געווארן אסור אלס יין נסך. און ער ברענגט זייער א אינטערסאנטע ראיה, ער זאגט עס וועט זיין anybody דא וואס וועט מיך זאגן אז טוהן די עבודה אין די בית המקדש דורך remote control איז considered א עבודה? זיכער נישט! אויב אזוי דעמאלטס הייסט עס נישט touch ן as well, קענסטו נישט רופן touch ן דורך remote control זאל זיין אסור, ס'וועט נישט הייסן כח גברא, און ביי יין עט ארויסקומען דורך דעם א גרויסע קולא. אבער לכאורה גייט אויסקומען זאגט ר' דוד שמואל, גייט אויסקומען א חומרא ביי אנדערע זאכן, ביי מאשין מצות אדער ביי ציצית אסאך מאל פארלאזט מען זיך אויף דעם וואס מען push ט buttons, לויט די היתר וואס פון וויין פון יין נסך גייט אויסקומען אז ס'איז נישט direct, so you gonna have a problem מיט מאשין מצה גייסטו האבן א פראבלעם מיט די ציצית ווייל ס'איז נישט כח, ס'דארף זיין א direct button וואס איז connected, that wouldn't be that wouldn't be a issue. So די פרשה שטייט אין פסוק אבד תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגוים וכו' לא תעשון כן לה' אלקיכם. די מבשמש זאגט א אינטערסאנטע יסוד, ווען ס'קומט צו טמא'נע פלעצער, בתי עבודה זרה, מ'רייסט אויס די עבודה זרה, איז עס it's over, די עבודה זרה איז ארויס, ס'איז אינגאנצן מותר, ס'איז נישטא קיין שורש טומאה וואס בלייבט דארטן, once it's done, it's done. אבער די פסוק וויל דיך זאגן, ביי מקומות פון קדושה, בית המקדש, בתי מדרשים, אפילו רחמנא ליצלן ס'איז חרוב געווארן, בלייבט דארטן א שורש הקדושה, אזוי ווי חזל זאגן מעולם לא זזה שכינה מכותל המערבי, די קדושה בלייבט לדורי דורות. זאגט די פסוק, even though איך האב אים געהייסן מאבד צו זיין כל המקומות אשר עבדו שם הגוים, אבל לא תעשון כן לה' אלקיכם, די כח הקדושה איז שטערקער און גייט בלייבן דארטן אפילו אסאך יארן, אפילו נאכדעם וואס עס איז חרוב געווארן א לאנגע צייט. רבי דוד שמואל האט צוגעצייכנט צו דעם א beautiful צל"ח אין מסכת ברכות, דף ו' עמוד ב', שטייט דארטן כל הקובע מקום לתפילתו איז אלקי אברהם בעזרו, די גרויסע מעלה פון טאמער דאווענט מען אויף א קביעות'דיגע פלאץ, לכאורה וואס איז די גרויס וואס איז אזוי special פון א קביעות'דיגע פלאץ, אבער לויט וויאזוי מען שמועסט יעצט, א מקום הקדושה א פלאץ ווי מען האט געטון א מצוה, א פלאץ ווי מען האט געדאווענט, gets elevated, קומט אן קומט אויס די נעקסטע מאל ווען דו גייסט דארטן גיין דאווענען האט עס שוין איינגעזאפט קדושה, און וואס מער דו דאווענסט דארטן האט עס מער קדושה גייט עס ארויף און ארויף, on that note לאמיר דאווענען מעריב אויפן קביעות'דיגע זמן, פול מיט קדושה, און אייבערשטער זאל אונז קל ווערן ברחמים ורצון.